Rafael Nadal y Roger Federer awe a critica FIFA pa escandalo di corupcion. Ambos tenista, amante di futbol, a bisa cu si tin personanan deshonesto den FIFA, e problema lo sigui. Mester bin cambio pa caba cu tipo di corupcion. Well, ban wak con cos ta bay. Asina pa cumsa hunga tennis na grandi no ta facil. E tin cu bira un diberticion. Trainer Placido Hazel ta train hopi cu mucha, pero tambe ta train adultonan cu kier cumsa hunga tennis. So e adultonan ora nan dicidi di bin riba cancha nan ta bin cu smaak. Nan ta bin cu hopi smaak y hopi como power no, nan ke siña, nan ke siña. Anto alabes bo no ta siña nan dal un bala manera Federer, pasobra e no por mas no. Bo ta siña nan dal e bala Over the net decentemente pa nan haya fun. Mi ta siña nan hunga wega di biaha pa nan have fun. Nan mester have fun, no? Anto asina spelende wijs e ta bira mas interesante pa nan, no? Ora bo pone nan hunga wega ta pasobra nan dal e bal pa nan haya e smak di kiko ta tennis. E smak ta hunga tennis. Pasobra si bo ta bai mold e hendenan asina di edad e no ta bai mas. Bo tin ku siña nan hunga, haña smak, hunga wega pa nan haña smak, dibertí, hari un tiki. Esei ta idea, no? I splikashon di kada parti di tènis, mester un serve, un volley, un overhead, tur e partinan ei, pa nan komprondé ta kiko ta di e parti di tènis, no? Korektamente. Tòg bo tin ku bai bèk na e basics, no? Bo tin ku bai bèk na e basics un tiki pa laga nan sa Kiko ta kiko? Anto mi ta mi ta dedica nan, mi ta bisa nan tambe wak television, wak e weganan lo Roland Garros, check riba YouTube tambe, bo ta haña, bo ta wak visualisa kosnan, bo ta wak kos. Anto asina mi ta yuda nan, pero e ta fun, mi no ta bai den manera antes. Siña un adulto pa purba dal un bala manera Nadal of Federer of topspin cosnan. No, e no ta, e no ta logra. Bo no ta logra, e no ta bai, e no ta bai. E na edad aki bo debe ser parti pa nan diberti, tene nan curpa fisica, nan condicion bon. Esey ta e parti actualmente, no? Esey ta e parti esencial pa nan, pa nan diberti nan mes, anto fisicamente. Nan dal un running, nan dal un jump up, un harimento, anto kla, nan ta bai kas kontento. Paso hopi di e e adultonan nan ta bin fe trabou tambe, nan ta bin kansá mentalmente. Nan a traha, nan bin mental mental mentalmente nan ta kansá. Anto ora nan bai kas bèk despues di di hunga nan ta lòs. Nan ta nan a dibertí nan bes, nan ta kontento, no? Anto asina nan ta sigui krese, nan ta krese tambe. Asina ta, nunka ta lat pa bo kuminsá praktiká un deporte. E ta bai poko poko, pero lo bo bai dibertí di kua deporte ku bo bai praktiká. Asina ta, kuminsá hasi algu si bo no ta hasi nada ainda. Asina ta.